Čuš, idemo li u Trocadero noćas? A je noćas Šakur i Rajović. Ekstra! Ali slušaj, ja ti ga tamo neću biti ako nemamo se pare, znaš? Super, super. Ajde, zovem te čim završi ovaj Đolja Brum. Ajde, ljubim te. Ćao, mila, Jele! O, Jele! Signor Ivo! Ajde, ja nastavim jednu kavu, požuri, gdje si? Jeste li vi zašli malo maškara noćas? Neka ste malo. Nego što ćemo popit? A kakve maškare, feštađuni, feralija, brmi, pušti me, ali? Nego, skuvaj ti meni jednu gorču, a jaču. Pa da bježim po doma, da bježim ove buke, vrtutme i halabuke, pa da miru fino doma zatvorim škura i otvorim jednu dobru, staru knjigu. Ma ruka mi danas nekako pođe baš u Stjepana Mitrova Ljubiše. Od kad li ga nisam otvara. A valjda tu da neđe bio, znaš? I onda se sjeti konta Stjepana Zanovića. Pa rekao, bro. Pa rekao, idem da svratim do tebe, moja dobra Jele, da popijem jednu kafu s mirom jako ko na led, da prozborim koju pametnu. Jer ljude samo pametne možeš u knjige sresti. Ovi drugi pametni su odavno pod zemljom. Pa se ja tako malo kroz sjećanje ispričam s njima. Ako su bili od pera, onda čitam i dobro mi je. Nego kad izađem vani, nekako me muka me uvati. Ajte, šor gospodine druže Ivo. Nego da ja vama donesem malo vina. Može. Stiglo crničko domaće. Ajde. Da mi se ne šekirate toliko. A i djeći vino s crnom kafom. Može. Ajde. Evo ga mi donesi. I donesi malo sira fino, razumiješ? I pođe koju maslinu. Samo mi nemo molim te one presoljene. Šuš, grčke masline presoljene. Pa to je čudo, iz konzerve prodaju. Pored Ulcinski, Varski, pa onda masline iz Paštrovića, iz Grblja. Pa to je strašno. Nije što će biti. Nego što sam htio reći, Boga mi je... Budva. Moja Buda, što se ovo s tobom dogodilo? Nema više ono ko nekad. Šta da se radi? Nego, sjećam se nekad. Pa dođeš ispred Abale. Pa to je bilo tako lijepo. I muzika, i ples. Pa ispred školja. Pa to je bilo lijepo. A sad ne možeš u grad prići. To su straže, barikade, skalamerije, tende, stolice, stolovi, šankovi. Čudo jedno, ne može se prići ja domoj. Te se ja nekako ako provučem i doletim ovdje do Mare da popijem jednu kafu i da ako ko naleti da koju ljudski prozborim. Rekao li ja straže? Nekad su bile jadranske straže. A vidi sad, kako ću s mirom da prošetam, iskoči iz žbuna neki čovjek u crni kombinezon, eoliki. I piše mu tu security, a zajapuren u glavu i veli, ne možeš proći. Ako ne mogu proći, ja kako znam za sebe, ja svuda vas da prolazio. Ne možeš bolan proći, ovo je privatno. Šta jedan privatno, pušti me da prošetam, da udane malo ove morske arije, pa divlja naranča miriše, pa miriše onamo čempre. Ma ne može bolan, privatno, pa nijesam ja kriv. Mislim se, ja nisi ti kriv.
ja ne mogu da prošetam. Ma vidio ga ja prije neki dan, prekomandovali ga na drugu plažu. I šedi onako namjestio se na pižuo, obrnuo leđa moru i drži telefon i viče li viče. Primičem se ja malo, a on, jesu li stigla drva? A jeste li ih iščekli? Bravo, samo i pokrijte da ne povuku vlagu. Ili on. A ja se mislim u sebe, moj dobri sekuritado, ma nije si ti kriv što se nama pošekli s ova drva i masline. Samo, ovako te molim. Ajte, moru gospodine. leđe obrtat. Evo, na zdravlje. I nemojte puno mudrovat, karneval je. Ajde, hvala ti. Evo ove Hvala ti. noći, hajde zaljubi se u moje. Nego gdje sam ono stao, čeka. Gdje sam ono stao, čekaj. Avala. Sve što se na svijet moglo čuti i vidjeti, čulo se ispred Alane. Sve živo i uživo. Nije bilo playbacka, ne. I muzika, i ples. Kako da im to objasnim? Bilo je to kao... Bilo je to kao bal na vodi. Uveče muzika sa terase, a preko dana onako morske sirene s Mograna se penju na male barke i kako se penju na male barke, to su bili kao dugi brodovi i onako veslajući malo prema ponti od Mogrena. Baš onamođena morska neman ponese onoga nesretnoga studenta, baš tamo, a onda na one lijepe, tople ploče ljubavne. Bilo, svega je bilo, a neko danas, vidi ovo, ma čem je tu romantika? Nema. To su, svaki od nas je mislio u sebe da je zavodnik svjetski, kao Konte Zanović. A, Boga mi, nijedan nije bio zavodnika svjetskih kalibara. Da. Boga mi, lijepo bješe. Sve nacije, narodi i narodnosti. Nije bilo, Boga mi, ja bolesti ko danas. Jer su tu bile takve večeri, takva druženja, sloboda je bila, seksualna revolucija. Pođe koji zakačio picajz, ali dobro, sad nećemo o tome. Ma tako jedan, neću ga mencovat. Kukavac dođe, ne zna što će od sebe, trči pred apoteku, ubudva, stvorila se gužva ispred i iza njega već. Čuvene budvanke, gospođe dolaze po praškovi pomade, a njega svrab uvatio, pa se češe, povija se, drapa se, ne zna što će, muka ga načerala, ne zna kako da saopšti Milanku apotekaru, a on, Boga mi, već mu oslabio sluh, pa i ne čuje dobro. I ovaj kad je ošetio, da je ugrabio fino priliku da mu saopšti kakva je muka, primiče se na me pultu, primiče se, Boga mi, Milanko, i kad mu reče, on skoči, koji stop? Stidne vaške, pedikuli spuvi, uzme toga šampona, pa 3 puta dnevno, pa to trljaj češi, pa malo onoga puder, ma bit će to dobro, ne šekiraj se. Čovjek u zemlju propade, zacrvenje se, iza njega puče bruka, puče smije, ma sve je bilo nekako lijepo. Baš je bilo lijepo. Bela moja srdela, kraljice budvanskih gradela. Ribe! Evo Karge, moj kamarade, Arbuni, moj doktore.
a zubataca mi donio. Cijel zubataca mi donio. A ako je mjera stroga, daću ti još jastoga. Avala, a može i Karla. Ja ludim. Učinje mi se stari, dobri ribari, coto kako hrani, ne nogu i onako se vraća iz ribanja i radosan, vas da je znao da zapjeva neku svoju. Ma sklapao je on tako, izmišljao rime i verse i zapjeva kako treba. Bilo je to lijepo, nego što mi se ovo u glavu fantazija čini? Nego, Jele, da te pitam ja nešto. Čorivo, E? ste mi sjetni? Zamislili se? Vidi, pa zir niste ni takli. Mora da su opet tempi pa sati. A, mogli biste vi opet u kolonočas. Čula sam ja kakvi ste vi bili i Fakin i Galiot. Da. A sad vam ništa ne valja. Ni Budva, ni naša omladina. Ne razumijete se vi u napredak, u profit. To su vam evroatlanske integracije. I nema natrag. Vi biste radije u neku radnu akciju. Sve za džabe. I što vam daju i što im vi date. Moj Šorivo, nema da nas dug račun, čist račun, duga ljubav, nema. Ajde, meni se sve čini da ove silne priče nema ni ljubavi, ni računa. Nego, reci ti meni, gdje je to blagostanje? A? Gdje? Pokaži mi ga. Nemaš se gdje parkirat, prošetat, šest, okupat. Svi se nešto žale, kukaju kukumaču, jauču. Svi se žale na sve... Dosta! Još jedan parad na kuću i samo kritike. Kakvi ovi naši stari svijet. Ne razumiju se oni u investicije i ostale tranzicijne delicije. Prije zore, sjećam se, dobri ribar Coto otvaraju stara vrata drvena. I onako, po koracima sam ga poznavao kako ide na ribanje, a vas da je ranio u ribu. Ja ga jedno jutro, onako se njam proškure, kako se polako radom izvlači kroz portun i zatvara vrata, a mačka ćera svog unutra, a Boga mi je pričao s njim kao sa velikim čovjekom, znaš? I vas da mu je vikao, ajde, ne šekiraj se, bit će za tebe ribe. I kasnije se ja fino probudim i vidim njega onako raspoložnog, vraća se sa ribanja i pjevuši. Ako je gdje sio na kakvi pižuo, pa ga neko svratio na rakiju, to je bilo čudo. A vas bez zapjevo, sjećam se jedne njegove dobre, kaže, Bela, bela moja sardela, ti kraljice mojih gradela. Sjećam se ja, stari dobri ribar Toto, kad smo bačali mreže i dočepali. Bile to lijepo vrijeme. Ivo! O Ivo! A gdje si... Evo, bravo moj Ivo, sad kad mi trebaš tu si, bravo. Ajde da skinemo, da ove malo mreže dečetamo, da vidimo što je bilo uđena, retorcijune da maknemo. Ali moramo požuriti da se ova riba ne škafa, jer neće biti ništa za objekt. Vidiš, bravo. Ako ti ne ide nešto s ovim torcijunom, onda, a torcijun, zašto je torcijun? To ti je kad murinje izije ribu u mrežu, pa ti je svu zamrsi. Ne možeš odmah odmrsiti i ti zapjeva. Poslije 2-3 strofe samo će ti kasati. Slabo ti to, na tebi ide moj Ivo. Odruješ me mnogo, znaš. Bit će od tebe nekakvi naučni. A Budva će tu to vrijeme biti, znaš kako svjetsko čudo. Biće turizma.
Hoteli će se ovdje izgraditi. Sve će ti spjaže biti pune krcate turista. Prije su ti bili samo Česi, Slovaci, Francuzi. A prije 6 ti je Bečići bilo najljepša spjaža u Evropi. Znaš? Moj, ajde malo to kreni. Nego slušaj, kad se izgrade ovi silni hoteli, kad bude betona i kad betonska lepra zavlada u Budvu, ti možeš biti nekakvi direktor hotela. Ako nećeš ni to, ti možeš biti zubar. Pa ideš ko se striče džabe diš. Znaš što još? Možeš biti i konobar. Svašta ti možeš biti. Samo uči. Nego slušaj, ove glave ovdje što smo izvadili, to ćeš početi podnijeti na pizanu. I bacit ćeš umare da se grujevi najedu, da ih uvatimo za jedan dobar brodet. A moj Ivo, samo se pazi, on je abačava da u nju ne tisneš umore što se stanjavaju na školjelu i na pizanu. Se čuo? Nema više, neće ti više biti brabonjaka kad dođe turizam. Ne, vodi računa o tome. Nego slušaj, Ivo, hoćemo li sutra zajedno na ribare? Reci materi da spremi malo mermelade, malo kruha i masti i napraviti jedan kakvi sandvič od toga i sutra ujutro, ali na čas rano leći. Nemoj mi poći ispred crkve da igraš na loptu. Je se čuo? A ovo sada, vidiš ove repove ovdje, to ćemo baciti mačkama. A ovo drugo ćemo spremiti gradele, pa ću ja, mačka vidiš, pa ću ja ovo ispeći, a znaš, ti ćeš poći ili u Antonjolu ili u Pjerotića, tamo neka ti daju kad su rezali onu lozu. Pa neka ti one lozovine suve daju da napravimo mi one dobre gradele da naredamo nešto. Ne možem, pazi dobro, pazi polako, pazi dobro što ćeš činjeti. Suve sam uzmi, nemoj freške. Moj dobri Toto. Bilo je siromašno, ali pošteno. Ma baš mi se ona razumije ove tranzicije, propozicije, investicije. Ma što će ona jadna. Poskupila je voda, mora to plati, pa onda ne zna što će, pa priča svašta i ponavlja kao papagaj. Investicije, kako ne? Nego, jele? Šarivo, jeste li malo volje? Sjećaš li se ti staroga, dobroga ribara Tota? Ne, možda samo kroz priču. Da. Što je ono? Ko je? Ono! Ko je? Kula! Što me prepadate noćas? Što se vidi iznad zidina. Ne vide se ni majni, ni brajići. Je li moguće da su se ovoliko primakli, jele? Ali kako da znate kad iz starog grada ne izlazite? Šta mislite vi? Neke prizemljuše? Ne može. Monako, Dubaji, to će biti naša Budva. Ma pričali su mi da se gradi, da se izgradilo, da će grad da okole ove betonske zvijeri. Ne bi mu vjerovao. Tako nisu sad oni živi, oni moji stari vragolani, što su svuđe po svijetu odili, svakakvi su čuda nagledali. I kada bi dolazili, oni su sjetno pričali. Bela Budva. Kada se vraćao sa ovih svjetskih
putovanja i nagledao raznih svjetskih čuda i škola i svega, uvijek se radao dolasku i govorio da mi je opet čut ono oće li jugo, oće li bura. Ma oće li bura, oće li jugo. Sad ne znam što bi rekao. Moji dobri, pobjegao je on od tih čakula i tih dugih južina. A sad hoće da dođe, pa ne može ni prepoznat u koji je grad došao. Ne može, pa da mu veže oči neko, pa da ga doplovi ili da sleti, pa kad dođe, da mu skine poves očiju. Ne bi znao koji je grad. Ne. Nego, ne znam što bi rekao. Ma oprosti mi, Bože. Oni ne znaju što čine. Ivo! Hajde, Marija, čovječe! Da nas pjesmo sutra nismo! Treba se veseliti pjevan! San je slika smrti. Krevet je nalik grobu, ali ovdje kreveta nema. Krevet je moja budva, a ja sam san. San je onda živ, vječan, baš kao što sam i ja. Zar su mislili da ovakva ljepost Stjepana Zanovića, Konte od Budve i Paštrovića može umrijeti? Ja, tako reći mi koji smo Evropu preskakali u 2 koraka, koji smo ulazili u dvorove bez kucanja i u krevete, Boga mi, traktati, spjevovi, diplomatske note, filozofske rasprave, astronomija, trgovački ukazi, korespondencija, sva ondašnja inteligencija znala je ko sam ja. I onda svratim tako u san. Onda se sjetim. Poslahu po mene raskošne kočije. Ja glavni kroz grad, evropski i slavni prolazim. Uzdišu za mnom dame i sirotice, nadničarke i kontese. Bijeh slavan.
A onda neka mi čudna misao prođe umom. Kako bih rado sad udahnuo onaj zračak posle bure, kad pukne pučina tiha i plava, zamiriše dim iz komina. Budva, santa simplicitas, jednostavnosti, draga, gdje li sam te ostavio? Znam. Tu sam te ostavio i zato se vraćam stalno. Konte, ti li si? Znam, kad nemam s kim prozboriti, ti mi uvijek u san dođeš. A jesam si zasmijao zadnji put kad si propovjedio kako si baronesu von Grambunden slatkorječivu ubijedio da je tvoja stvar ispravna, a da bi barona ipak trebalo usmjeriti u onom pravcu. Sjećam se i govorio si kad se začuo laveš pasa i topot kopita preko mosta, shvatio si da se baron iz lova vraća. Onda brže bolje nisi znao i kuda da izađeš, glavni ulaz je bio zauzet, pa si onda morao kroz dvorsku kužinu da uletiš baš onamo gdje su sluge skupljale pomijest za prasad. I onda kada ti se pomiješao miris profuma baronese sa mirisom s plačina, kako je to bilo smiješno. Moj dobri gospodine Ivo, sve u svoje vrijeme. Tempora, tempores, pantarej. Sve teče, protiče ka oni potoci poslije oktobarskih kiša što se sjure niz spas, niz vododerine, a onda brzo presahnu. Kao da ih nije bilo. U snovima i fantazijama teče neko drugo vrijeme. Neko ljepše vrijeme. Tako ti i ja sad možemo zboriti. Ti živ sanjaš, a ja mrtav u tvojim snovima. I jeste, u pravu si. Vergilije čuveni je pričao o snovima. Nego da te upitam nešto, jer bo ne vidim. Kako je Budva danas? Je li se izmijenila što? Kako je kad pirne onaj zračak maestrala što se provlači kroz zidine, niz ulice, u grad, zanjiše robu na terasi? Tišina. Samo vjetar u krošnjama, a zapjeva neđe djevojka vezući vez svome dragome koji plovi neđe na daleka mora. Ili kad podivlja jugo, kad digne valove koji se obrušavaju na zidine, sve huči. Vazduh ogusti od soli, taman kao da ga moš rezati. U zraku neka slana izmaglica. Kad mlad bijah, često sam sanjao valove. Sio bih, oslonio glavu na pijesak, zatvorio oči i maštao o zemljama odakle valovi stižu. Kakva li se sve bogatstva tamo kriju i da li ću ih ikad vidjet. I vidio sam ih dockan. Nego, kako je Budva danas? Ova đavolja koprena snova mi ne da da vidim. Šta da mu rečem? Kako istinu da mu kažem, a da ga ne slažem? A jes malo, promijenilo se, hvala Bogu, ali malo, nije puno. A i upolje se izgradilo. A idete li u lov, u patke, u polje? A pjevaju li ribari kad se vraćaju s mora? A malo, znaš kako, nije stađun, a srdela nije ni prilazila kraju. Nego, šta da ti rečem, opet se malo izgradilo u polje. Mora da su palaci venecijanski, velelepni, ljepšino u dobrotu. Vazda sam ja govorio da će Budva postat čudo. A kad sam po evropskim prestonicama odio,
Svi su me pitali, a gdje vam je Konte ta Budva? Ja sam im govorio, čućete. Čudo, moj dobri Konte, kako ti veliš, čulo se i čuće se. Nego, ne znam šta ti kažem, vidi sad, ja sam ti kao moja dobra Jele, branim ono što inače napadam. Nema više onoga blagostanja koje je bilo prije. Sad vladaju neki virusi laganja, virusi pretvaranja. Kao da smo zabrali kako je biti iskren i reći istinu. Istina nama treba. Istina i samo istina. Ne ništa drugo. Ne santa simplicitas, nego santa veritas. Moj Konte, to nama treba. Nego, znaš li što, moj dobri Konte, počinju pomalo ovi karnevali i maškare, a boga mi, ja bi se malo probudio, a ti fino polako, ajde, da te ne zadržavam. Maškare su. Adio, signorivo! Adio, bela Budva! Jele, ustani se, ajde, budi se vi. Konte te pozdravio. Kakav Konte, Ma Konte, ajde do karnevalija, brugije, ajde maškare, moja Jele. Ustani se, Jele, idemo s tim. Ajde maškare, opa. Thank you.